オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。皆さんこんにちは。パーソナリティの野瀬雄介です。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどを分かりやすくお伝えします。またリスナーの皆さんからのお便り紹介や講師へのインタビューなども随時お届けしていきます。本日のアラカフェットの担当は三輪先生です。それではどうぞよろしくお願いします。皆さんこんにちは。アンサンブル講師の三輪です。本日もアラカフェットの時間が始まりました。皆さんいかがお過ごしでしょうか。早いもので2019年最初の月、1月も終わりの方に差し掛かってきましたね。寒さが厳しく、インフルエンザなどが流行するこの時期ですが、皆さん体調はどうでしょうか。お出かけの際は暖かくしてお気をつけくださいね。フランスでは今も毎週土曜日には各地で黄色いベスト運動のデモが行われています。フランス経済に大きなダメージを与えているこの市民運動ですが、1月9日の水曜日からフランスでは冬のバーゲン、レ・ソルド・ディヴェール、レ・ソルド・ディヴェールが始まっています。男性名詞のソルド、これはセール、バーゲンを表すときは必ず複数形ですので、書くときは語尾に S を忘れないようにしましょう。さて、冬のソルド真っ最中のフランスですが、あらかじめ欲しいものがある人は、開始日より前に商品を下見して、ソルド初日の朝からお店へ運ぶことをお勧めします。下見を意味するフランス語は、男性名詞のフペハージュ、フペハージュと言います。私はソルドの前に下見をします。フランス語でどう言うでしょうか。そうですね。Je fais du repérage avant les soldes. Je fais du repérage avant les soldes. と言います。ソルド前の下見は結構大事です。というのも、フランスのソルドは初日から半額になる商品も結構あるので、あらかじめ欲しいものがある人はぜひ頑張って初日の朝から足を運びましょう。また、特に欲しいものはないという人も、掘り出し物には出会いたいですよね。その場合は、2回目の値下げの開始を待ちましょう。フランス語では、La deuxième démarque。La deuxième démarque と言います。女性名詞、démarque。これは、バーゲンのために商品のラベルを取り去ることという意味です。deuxième démarque の際には、半額をさらに超えて、7割引きになる商品もありますから、ソルドで掘り出し物探しを楽しみたい方には、ぜひおすすめです。フランスのソルドは年に2回、夏と冬に行われます。夏のソルドは6月最終週の水曜日から、冬は1月第2週の水曜日から開始と法律で決まっていますので、いつかこの時期を狙ってフランス旅行の予定を立てるのもいいかもしれませんね。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は私ミワが担当するフランス語レッスンです。今回も会話ですぐに使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部はアンサンブルメイト様からご要望をいただいたフランスの教育システムについて、幼稚園から大学院までご紹介するシリーズです。今回は前回に引き続き、フランスの高校について、セバスチャン先生と
バネッサ先生にお話ししていただきました。では早速本日のフランス語レッスンを始めましょう。今日ご紹介するのは、先ほどもお話ししたソルドへ足を運んだ際に使える便利なフレーズです。ソルド開催中とはいえ、お店に置いてあるすべての商品が値引きされているというわけではありません。次のシーズンの新作、フランス語ではラ・ヌーヴェル・コレクション、ラ・ヌーヴェル・コレクションと言いますが、これらの商品はもちろんセール対象外です。他にも手にした商品の値札に何割引きというタグがついていない場合もあります。そういう時は店員さんに、これはセール品ですか？と確認したいですよね。フランス語ではどう言うと思いますか？正解は、Est-ce que c'est soldé？ Est-ce que c'est soldé？ このように言います。文頭の Est-ce que はつけなくてもいいですが、これをつけることによって相手にすぐ質問だとわかるので、特に店内に人がたくさんいてガヤガヤしている場合は、店員さんにはっきり聞こえるように、Est-ce que c'est soldé？ と Est-ce que をつけるのをおすすめします。さて、この文のポイントは文末のソルデですね。これは何かと言いますと、安売りするという意味の動詞、ソルデの過去分詞です。では、Est-ce que c'est soldé？ この文は直訳でどういう意味でしょうか？そうですね。これは安売りになっていますか？値引きされていますか？という受動態の意味に訳される文です。ではもう一度一緒に発音しましょう。これは値引きされていますか？ Est-ce que c'est soldé？Est-ce que c'est soldé？ とても役に立つフレーズですから、音で丸ごと覚えてしまいましょう。値引きされているかどうかで、買う、買わないの決断に大きく関わりますから、少しでも疑問に思ったら迷わず、店員さんに、Est-ce que c'est soldé？ と聞いて、お得なお買い物をしてくださいね。いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン、無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひ、アンサンブル・アン・フランセのホームページから、無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた。À la prochaine fois！三輪先生、ありがとうございました。アラカフェットは、日本最大手のオンラインフランス語学校、アンサンブル・アン・フランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方に、フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座、およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして第2部では、アンサンブルメイト様からご要望いただいたフランスの教育システムについて、幼稚園から大学院までをご紹介するシリーズです。今回はフランスの高校について、さらにセバスチャン先生、バネッサ先生にお話ししていただきました。盛りだくさんの内容ですので、ぜひ興味深くお聞きください。Donc, une des grandes différences aussi également dans un autre registre avec le Japon, c'est le fait qu'on ne porte pas d'uniforme au lycée en France. Eh oui, les uniformes. Les fameux uniformes, c'est aussi un grand débat. On en parle ces derniers temps. Oui, c'est vrai.
Donc pas d'uniforme ni à la maternelle, ni au primaire, ni au collège, ni au lycée en général, sauf dans quelques lycées très prestigieux. On peut certainement les compter sur l'une des deux mains, j'imagine. Tout à fait, c'est un peu l'idée, oui, oui. Sauf vraiment école très très particulière, on n'a pas de distinction en fonction de l'établissement dans lequel on va étudier. Mmh. Et d'ailleurs, en parlant de ça, on a aussi des lycées un peu spéciaux. Alors, il n'y en a pas forcément beaucoup en France. Il y en a peut-être eu de là où tu viens, mais ce sont des lycées internationaux. Oh ouais, bon, il n'y en a pas beaucoup, ça c'est sûr. Hein. Il n'y en a pas beaucoup, mais il y en a quelques-uns. Alors moi, je citerai le lycée Montebello qui est dans le nord à Lille, puisque justement, il proposait le japonais. D'accord. Donc c'est une école assez intéressante. Tu avais ce genre d'école aussi près de chez toi ? Je n'en ai aucune idée, je ne pense pas qu'il y ait un lycée international. Par contre, je sais qu'il y a des collèges lycées internationaux, enfin bilingues, mais c'est pas japonais, plutôt anglais, français, ouais, ça. Je sais qu'il y en a un petit peu, ouais. D'accord. C'est tout ce que je peux dire. Là aussi, c'est un petit peu différent. Par contre, ce qui est assez intéressant, et d'ailleurs, on n'en a pas parlé la dernière fois, mais c'est vrai qu'à partir du collège, on commence à avoir un peu plus de propositions et davantage au lycée pour faire des échanges scolaires. Ah oui. En tout cas, voilà, des petits voyages scolaires et tout ça, partir quelques jours en Espagne, en Angleterre, etc. Ah ouais, c'est vrai. Ouais. Je sais pas si tu te souviens. Ouais, je me souviens. Bon, il faut aussi que le professeur d'espagnol ou d'anglais soit un peu investi là-dedans. Ouais. Oui, c'est vrai, c'est vrai. Mais on commence ça à partir du collège. C'est assez intéressant. Tu as participé à un voyage de ce genre, toi ? Pas vraiment. Enfin, oui et non. Mmh. C'est un peu compliqué à expliquer, mais il se trouve que la préfecture du Tochigi était, je pense que maintenant on ne l'est plus, jumelée avec la préfecture du Vaucluse. D'accord. Et chaque année, si en fait ils sont toujours jumelés, mais ce qui se passe, c'est qu'il y a longtemps, chaque année, ils sélectionnaient un lycée dans le Vaucluse, dans le sud de la France, et ce lycée avait la possibilité de faire un échange scolaire de 2 semaines au Japon pour 5 élèves. Waouh, quelle chance! Et c'est tombé que quand j'étais en première, mon lycée a été choisi, et c'est comme ça que mon histoire avec le Japon a commencé. J'ai vu l'information sur un bout de papier comme ça qui était collé contre le mur, et voilà, c'est comme ça que ça a commencé. Quelle belle histoire. Voilà. Le début d'une très grande aventure. Et bon, c'est assez spécial. Hein. Bon, les deux préfectures, oui, je me suis trompé, je pense, sont toujours jumelées, mais ces échanges scolaires, et je crois même le bureau des relations internationales, c'est fini, parce qu'après Fukushima, il n'y a plus personne qui voulait travailler là-bas, donc ça s'est arrêté. C'est un petit peu délicat, en effet, c'est vrai. Mais en tout cas, voilà, c'est vrai qu'on a ce genre d'opportunité quand on est au lycée, et puis aussi de temps en temps au collège. C'est assez sympathique, c'est toujours bien de pouvoir voyager un petit peu. Mmh. Par contre, c'est vrai que tous les élèves ne peuvent pas y participer parce que c'est assez cher. Mmh. Donc là, par contre, public ou privé, voilà, ce sont des voyages payants qui sont certainement d'ailleurs plus frayeux quand il s'agit des lycées privés. Mmh. Mais c'est toujours une très très bonne expérience pour ceux qui ont la chance de partir faire un petit voyage. Ouais. Bah, d'ailleurs, quels sont les avantages d'aller dans un lycée privé ? Oh, alors je pense que c'est un petit peu comme on l'avait dit la dernière fois, pour le collège, pardon. Un meilleur prestige, des options en plus. Alors ça, bah, je sais pas, mais moi ce que je peux dire, c'est qu'il y a certains lycées, oui, qui ont vraiment une éducation bien supérieure. Ils finissent le programme de mathématiques en 2 ans, alors qu'il faut 3 ans au public. Et aussi pour entrer dans certaines écoles d'ingénieurs ou des écoles spécialisées, ils prennent d'abord les élèves qui ont été dans un lycée privé de prestige, par exemple.
Oui, voilà, c'est vrai que la réputation des lycées est très importante pour l'éducation supérieure, parce que à la fin, on va pouvoir, voilà, on a quand même un certain prestige, et donc certaines universités, et comme tu l'as dit, certaines écoles bien spécialisées vont par la suite regarder d'où viennent les élèves pour après ouais. faire leur sélection. Ouais. Donc c'est vrai que c'est très important. Point de vue prix, bon, j'ai vu entre 600 et 1500 euros. En général, c'est plutôt catholique, mais je connais pas tout non plus. Hein. Oui. Et puis c'est vrai que voilà, par rapport à ce qu'on avait dit la dernière fois, ça commence à devenir. Enfin, on a certains parents, de plus en plus d'ailleurs, de parents qui choisissent de mettre leurs enfants dans les écoles privées, non pas pour l'éducation religieuse, mais vraiment pour cette qualité de l'enseignement et pour la sécurité potentielle que ces écoles ont comparée aux autres. Ouais. Donc voilà. Alors pour revenir très rapidement tout de même sur le baccalauréat, alors est-ce que tu as eu ton bac avec une mention? Alors j'ai eu la mention assez bien. Oh, alors moi aussi, pas de jaloux. Donc la mention assez bien, c'est à partir de 12,5, je crois. Oui. Et puis, bon, quand on a la moyenne, c'est 10, hein, donc pas de mention. Ensuite, on a la mention assez bien, la mention bien, qui commence à partir de 15, je crois. Et la mention très très bien, qui commence, enfin très bien, pardon, qui commence à partir de 17. Oui, de 17 points, 17 sur 20, ce qui est pas mal. Et puis donc, quand on a vraiment la plus grande mention, on a aussi le droit à une aide de la part de l'État, à une aide financière, donc. Une aide financière, exactement, à une bourse spéciale, une bourse au mérite, comme on l'appelle, parce qu'on a bien travaillé. C'est-à-dire de l'argent. De l'argent, exactement, ce qui peut permettre de bien commencer ses études supérieures. Ouais. Surtout quand on est lycéen, c'est pas toujours facile après, quand on commence à devenir étudiant. D'ailleurs, on n'a pas vraiment parlé des aides financières de l'État jusqu'à présent. Moi, personnellement, bon voilà, je ne m'y connais pas trop, donc je ne peux pas vraiment beaucoup en parler, mais c'est vrai qu'on a les fameuses allocations familiales que les parents peuvent recevoir à partir de deux enfants scolarisés. Et chaque année, normalement, on a, alors je ne sais pas si c'était ton cas, mais je pense que oui, on a la fameuse prime scolaire pour la rentrée qui permet de payer les livres, voilà, les cahiers, les livres. En septembre. En septembre, et qui permet de payer le matériel scolaire. Ouais. Donc, ce n'est pas négligeable. Voilà. Je pense qu'on a fait un petit peu le tour du lycée une fois de plus. Est-ce que tu vois quelque chose à rajouter? Tout à l'heure, donc, j'avais dit que j'y reviendrais. C'est concernant les possibilités, hein, les voies qui s'offrent à nous quand on n'a pas obtenu le bac, que ce soit parce qu'on l'a raté ou parce qu'on n'a pas passé du tout. Oui. Alors, jusqu'il n'y a pas longtemps, jusque récemment, en fait, on ne pouvait pas faire grand-chose. C'était difficile. Oui. Mais récemment, alors, non seulement il y a de plus en plus de boîtes, des startups qui ne font pas trop attention à ça, mais en plus de ça, maintenant, il y a un nouveau système de l'éducation nationale qui permet à n'importe qui de passer des examens, qui donne une attestation, un diplôme, et c'est l'équivalent du baccalauréat. Ce qui donne l'accès donc à l'université. On peut faire un DEUG ou on peut faire une licence. Et après, petit à petit, une fois qu'on a la licence, entrer encore en master, etc. etc. Donc ça, c'est vraiment super, hein, c'est nouveau. Oui. C'est une option possible, ça permet d'avoir une issue de secours. Voilà, tout à fait. Sans ça, il n'y a pas grand-chose à faire. Hein. Non, alors on peut redoubler, bien sûr, mais c'est vrai que, bon... Oui, mais là, j'étais en train de penser à des gens qui ont déjà la trentaine. C'est vrai que... Voilà, quoi. Je sais même pas si c'est possible, quand on a genre 30 ans ou 40 ans, de retourner au lycée. Oui, alors non, je ne crois pas, mais c'est vrai qu'on peut faire des équivalences ou des validations d'acquis. Voilà, mais maintenant, même si on n'a aucun acquis, il y a quelqu'un qui a 18 ans, après il a rien fait, ou alors il a juste, je sais pas, fait des petits c'est jobs, vrai, n'importe quoi, c'est un peu importe. Maintenant, on peut
plus ou moins retourner à l'école, hein. C'est une école un peu spéciale, c'est pas avec vraiment des enfants, mm-hmm. hein. C'est... on prend des cours du soir et on a un diplôme qui permet d'étudier encore plus. Ça c'est bien, ça c'est bien, c'est une très très bonne nouveauté. Bon, ah ouais. Eh bien écoute Sébastien, une fois de plus je te remercie pour nous avoir partagé tout cela. La prochaine fois, et ce sera le dernier épisode dans la série Éducation en France, on pourra parler ouais. cette fois vraiment des études supérieures, donc des universités et puis des écoles supérieures, des écoles spécialisées. Mmh. Ouais, ce sera avec plaisir. Avec le plus grand plaisir. Bon, eh bien, merci beaucoup Sébastien, merci à tous nos auditeurs de nous avoir écoutés. Et puis, nous vous disons à très bientôt dans un prochain épisode. Au revoir. Au revoir, merci. Vanessa 先生、Sébastien 先生、ありがとうございました。まず印象に残ったのは、フランスの高校には制服がないということですね。また、高校3年の最後に受けるバカロレア、大学入学資格試験などについても、詳しくお話をいただきました。次回はいよいよ大学をはじめとする専門教育機関についての対談を行っていただきます。こちらも皆さんどうぞお楽しみに。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法としてiTunes やポッドキャストのアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしています。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛てにお名前、アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募お待ちしています。それでは皆様、また次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。